Rúmlega 140.000 tonna skemmtiferðaskip með 4.600 manns um borð var hársbreidd frá því að stranda á grynningum nærri Viðey í fyrra. Fyrir þrautseigju áhafnar dráttarbáts tókst að forða skipinu frá strandi. Skóli án aðgreiningar virkar eins og skóli án afskipta, segir grunnskólakennari sem telur fjölda erlendra barna sem ekki tala íslensku, auka enn álag á kennara sem var mikið fyrir. TikTok verður bannað í Bandaríkjunum eftir 9 mánuði nái kínverska móðurfélagið ekki að selja fyrirtækið samkvæmt nýjum lögum. Ýmislegt tefur þó líklega fyrir því banni, meðal annars málshöfðanir. Þingmaður sem var á örorkulífeyri í tæpa 3 áratugi segir að fyrirhugaðar breytingar á örorkulífeyriskerfinu geti skapað gildrur fyrir fólk. Frumvarpinu verði að breyta. Reykjavík og borg hefur borist 8-10 tilkynningar vegna rottugangs það sem af er ári. Meindýraeyðir kannast þó ekki við rottufaraldur en segir að slík umræða fylgi vorkomunni. Fólk hafi andstyggð á rottum. Gott kvöld. Einungis vantaði 10 metra upp á að rúmlega 140.000 tonna, 300 metra langt skemmtiferðaskip, Norwegian Prima, með 4.600 manns innanborðs, tæki niðri á grynningum við Sundahöfn í maí í fyrra. Vegna mikils hvassviðris bar skipið af leið og skipstjórinn virðist hafa vanmetið aðstæður. Áhöfn hafsögubátsins Magna gerði allt hvað hún gat til að afstýra því að skipið ræki upp á grynningarnar. Við rannsókn málsins var leið skipsins úr Sundahöfn tölvuteiknuð eftir gögnum úr gagnarita þess. Fram kemur í skýrslu rannsóknarnefndar samgönguslysa að hafsögumaður lagði til við skipstjóra að hann íhugaði að fresta för þar sem mikill vindur blés af suðvestri. Við því var ekki orðið. Skipinu var bakka á höfn og snúið. Þá fór það að reka í átt að grynningum undan við þeim. Hafsögubáturinn Magni ítti á móti af öllu afli. Það er alveg ljóst að þessi hafsögubátur hefði ósköp lítið þetta risaskip að gera. En hann vissulega hjálpaði okkur og þeir lögðu hafsögubátinn í hættu. Hann var í hættu og hann var keyrður alveg í botni utan í síðun á skipinu til þess að reyna að draga úr reki skipsins til norðausturs. Bauja markar ytri mörk siglingaleiðar. Farþegaskipið rak yfir baujuna og mildi má telja að keðja sem hangir niður úr henni skildi ekki flækjast í skrúfum skipsins. Áhöfn Magna sá sitt óvætna þegar baujan nálgaðist. Eftir að baujunu slefti setti skipstjórinn Magna á fulla ferð til að reyna að koma í vekk fyrir stór slys. Þegar hér var komið sögu var ljóst að skipið stemdi í veruleg vandræði og mikil hætta var á að það strandaði á sundunum hér í Reykjavík. Fram kemur í skýslunni að þegar skipið var næst grynningum munaði ekki nema 10 metrum að skipið væri komið inn á grynningar þar sem fjarlægðin frá grynningunum og upp í kjöl skipsins var innan við hálfur metri. En hversu langt eru 10 metrar? Það er svona álíka og fjarlægðin frá mér að tökum hann í. Nokkur tilmæli eru sett fram í skýrslunni, meðal annars að regluverk hafsögumenn verði bætt. Þannig að þeir hafi alveg tryggar og öruggar heimildir til þess að stöðva brottfjörskips ef þeir meta það svo. Og hingað komin Benedikt Sigurðsson fréttamaður sem hefur að rýna í skýrsluna. Hvernig getur það eiginlega gerst að svona risastórt skip, já, yfir höfuð reki svona af leið og það liggi við strandi? Já, það góð spurning að... Skýrslan er að reyna að varpa ljósi á það, en sko megin ástæðan fyrir því að skipið fyrir að snúast, hún er svo að það gerir þetta mjög hvassan vind það bil sem að skipið er að leggja úr höfn. Það verður svona kannski, fer upp í kannski 25-30 metra á sekundu þegar að hvassast er. Og svo kallar vindflötur á skipinu, það er að segja hliðin á skipinu sem verður fyrir vindinum, hún er það bil 14.000 fermetrar og það er ljóst að þetta ferlíki tekur á sig alveg gríðanlega vind. En áður við höldum lengra, skulum við aðeins líta á hvernig á að sigla út úr þessari innsiglingu. Mm-hmm. Við vorum niður á Sundahöfn í dag og þá bar þetta stóra skip frá einu skip fyrir augu, þar sem það er að leggja úr, var að leggja úr höfn. Og við sjáum baugina sem er hægra megin við skipið
skipið á að vera sem sagt vinstra megin við þessa bauju. Mm. En það einmitt það sem að fór úrskeiðis þarna í þessu tilviki með skemmtiferðaskipið að það hægra megin við baujuna og þaðan og upp í grinningar ekki mjög löng leið. Hafsögubáturinn virkar náttúrulega agnarsmár hliðin að þessu risastóru skipi. Voru þeir ekki að leggja sig töluverða hættu á skipinu? Jú, það alveg augljóst að maður horfir á þessa baráttu, þessa agnarsmáa lóðs við þetta risastóra skip. Og maður veit svo sem ekkert hvort að það gerði eitthvert útslag eða yfir höfuð nokkurt gagn. En það skemmti að vera skipið yfir 140.000 tonn. En það sem að gerði kannski þessa för kannski hættulega var það að Magni að reyna að íta skipinu alveg þangað til hann kemur að þessari bauju sem kom fyrir þarna í fréttinu og ég var að vísa í. Sko, baujan fest með keðjunni á hafsbotn og hann bara nánast nauðhemla rétt áður en hann kemur að baujunni og dregst aðeins aftur úr skipinu og setur síðan allt á fleigi ferð við að komast aftur til að reyna að hafa áhrif á skipið. En skemmtiferðaskipið fer hins vegar yfir baujuna og það sem hefði ekki alveg auðveldlega geta gerst það að keðjan sem að festir baujuna við botn, hún hefði hæglega geta farið í skrúuna á skipinu með væntanlega hörmulegum afleiðingum. Og það var lagt að skipstjóranum að hætta við brottförið eða frestinni. Já, það var kannski ekki beint lagt að honum en sú hugmynd að kemur fram í skýrslunni að það hafi verið talað það að það væri kannski vegna veðurs og aðstæðan hefði verið betra að kannski bíða með brottför. En samkvæmt þeim verkferðlum sem skipstjórnum er gert að fara eftir þá voru aðstæður ekki það slæmar. Allavega hann taldi óhætt að fara af stað en það má kannski geta þess að þetta var fyrsta skipti sem hann, þessi skipstjóri lagði að höfn í Reykjavík en hann þó mjög vanur skipstjóri. Benedikt Sinsson, takk fyrir að fara í þetta. Grunnskólakennari segir að menntakerfið þjóni ekki börnunum í landinu. Fjölda erlendra barna í skólum fylgi álag sem bætist ofan á stöðu sem var þegar slæm. Þessi heimundafræði, þú veist, skóli án aðgreiningar, fungerar eins og skólan afskipta. Eðvarð hefur eins og fjölmargir aðrir kennarar áhyggjur af menntakerfinu og stöðu kennara. Hann skrifaði nýlega pistil eigin reynslu sem kennari í grunnskóla þar sem hlutfall erlendra nemenda var komið upp í 80-90%. Og ég þurfti að upplifa það að vera að kenna börnum á hans að hafa neina bækur sem að þarna voru að gagni. Þurfti að semja allt kennsluefnið, gat ekki hjálpað nemendum sem voru með einstaklingsstarfir. Þessi baggi var bara ótrúlega þungur og það eru fullt af góðu fólki sem eru að vinna í þessum aðstæðum. Þetta eru algjöru hetjur. Eðvarð var farið að finnast að hann gæti ekki gert gagn í starfinu. Ekki væri hægt að tryggja börnunum jöfn tækifæri. Skólinn sem hann kenndi í hverfisskóli með mjög hátt hlutfall erlendra nemenda. Akkur þetta ekki sérskóli? Og það af því það fordómar að stinga upp á því að þetta sé sérskóli. Þannig að þeir kennara sem eru í erfiðustu aðstæðunum og eru að gera sem mest, þeir eru ekki á sömu launum og þeir sem eru í sérskólum. Ef þetta eru úlingastigi og þau eru með þess að góðan daginn, þá hafa þau ekkert erindi inn í kennslustofuna. Það ég hef oft tekið við nemendum og í fleiri skólinn einum sem að, þú veist, koma bara eiginlega úr flugvélinni. Þú veist, það er verið að vinna í þessu málaflokki, en þú veist, þetta er ekki að ganga upp. Ég get ekki ímyndað mér að flytja til Kína og setjast í 9. bekk. Ört vaxandi hlutfall barna af erlendum uppruna bætist ofan á vanda sem fyrir var í skólakerfinu. Námsgögn séu óviðunandi og núgildandi aðalnámskrá ógagnsæ, svo eitthvað sé nefnt. Við erum bara með kerfi sem er ekki að þjónusta börnin okkar. Skóli án aðgreiningar geti gengið upp, síðan almennilega fjármagnaður. Það er bara löngu komin tími til að segja það að færa skólana yfir á sveitarfélögin og vera með stigmagnandi kröfur. Það er bara algjörlega misheppnuð tilraun. Kennari vita hvernig það á að leysa það. Það er fólki sem á að spyrja. Þau ætla að finna sérfræðing, það er kennari. Tvíburar og systur sem voru vistaðar á meðferðarheimilinu Laugalandi í Eyjafirði segja það hafi ekki verið þess virði að stíga fram og lýsa ofbeldi sem þær og fleiri stúlkur urðu fyrir. Rannsóknarskýrsla sem var unnin málið hafi verið tekin úr birtingu vegna formgalla og á meðan fáið þær engin svör frá stjórnvöldum eða bætur. Í Kastljósi í kvöld lýsa þær baráttunni sem þær hafa staðið í frá því að þær opinberuðu málið fyrir 3 árum. Frá mínu sjónarhorni þá hefur ekki neitt komið gott út frá þessu. Hópurinn stendur miklu verð. Margar stelpur sem voru að fóta sig í lífinu, mistu tökin. Rosalega margar eru komið í veikindaleyfi og í rauninni var þetta bara mikið áfall fyrir marga. Og líka bara koma fram opinberlega
og berskjálta sig. Veist, ég var í vinnu þar sem engi vissi um þetta og var að vinna á spítalanum. Þannig að, en maður gerði það einhvern veginn fyrir einhvern málstað, en það er rosalega erfitt. Og maður hefði þurft stuðningi gegnum þetta. Já. Og fyrir mitt leiti, ef ég þyrfti að taka þessu ákvörðun í dag, myndir ég gera þetta, ég myndi absolutt ekki gera þetta. Já. Þetta hefur ekki verið þess virði. Maður gefi ekki einn sálfræðutíma enginn á okkur, þóttum við ítrekka beðið það. Og í rauninni hef ég líka alveg fundið fyrir því að þetta er búið að taka algjörlega sinn tóll að opna á þetta. Og ekki geta lokað, ekki geta fengið neitt svona klósjur. Karl og kona eru í haldi lögreglu í Svíþjóð grunuðum að hafa myrt tvö börn á leikskólaaldri sem voru í forsjá þeirra í Söðertelje. Lögreglan var kölluð út áttaleytið í gærkvöld og hefur tæknirannsókn staðið yfir síðan þá. Hinn handtekni var fluttur alvarlega slasaður á sjúkrahús en er ekki í lífshættu. Lögreglan ákveður fyrir vikulok hvort gæsluvarðhalds verður krafist. Nágrönnum var mjög brugðið. Ég fikk bara ein ambulans sem kom hit og sen massa polisbilar og vi tykker det her er hemskt. Jeg tenkte, herregud, hva det som hender her? Liksom, tykker det fruktansvært, hemskt. Hur man ens kan göra så mot sina barn, liksom. Jeg har jo barn selv, så det er tragiskt. Þingmaður sem þekkir núverandi örorku kerfi af eigin reynslu segir margar góðar hugmyndir í frumvarpi breytingar á kerfinu en að gera verði á því gagn gerar betrumbætur áður en það verði að lögum. Ég var enn eftir 20 ár að uppgöta eitthvað nýtt í þessu kerfi sem þetta segir okkur hversu mengallað núverandi kerfi er. Svona lýsir Guðmundur Ingi Kristinsson, núverandi örorku lífeyriskerfi. Hann var í kerfinu í 28 ár og fagnaði breytingunum þegar þær voru fyrst kynntar. Nú farin að renna með tvær grímur. Ég verða bara að segja alveg eins og er að það er þarna ýmsa gildurrenninni sem er bara hreinlega stór hættulegar. Tryggingastofnun greiddi rúma 30 miljardar króna vegna örorku lífeyris 2012. 10 árum síðar námu greiðslurnar 67 miljardum. Í fjármálaáætlun er gert ráð fyrir að 108 miljardar fari í málaflokkinn og rúmlega 120 miljardar á næsta ári. Geðraskanir eru helstu ástæður örorkumats. Tæplega 8.000 af 17.400 sem fóru í slíkt mat, glímaði geðraskanir, fleiri konur en karlar. Fleiri konur fá greiddan endurhæfingarlífeyri, til dæmis 1.000 á móti 600 körlum af þeim sem greind voru með geðraskanir. Samkvæmt frumvarpinu verður örorkumat lagt af og í staðinn tekið upp samþætt sérfræðimat. Formaður Geðhjálpar segir breytingarnar löngu tímabærar. Það eru hluti sem við höfum verið uggandi yfir, til dæmis umræðan að þetta sé eitthvað mikil kjarabót, svo er ekki. Svava segir nauðsynlegt að breyta viðmóti til fólks sem vinnur að andlegri heilsu sinni í vonum að ná bata og komast í vinnu þegar og ef það treysti sér til. Það þurfa að vera hvati fyrir atvinnurekendur að ráða fólk með takmarkaða starfsgetu í hlutastörf. Í stað þess að vera með eina mannesku fullri vinnu að mögulega ráða 2-3 til að sinna sama starfi, þá þarf að breyta löggjöf þar á bakvið þannig að það kosti ekki atvinnurekendur meira að vera með nokkra aðila í hlutastörfi. Velferðarnefnd er hætti frumvarpi og fundi í morgun Guðmundur Ingi Vitsi á breytingar. Það fer aldrei í gegnum öðruvísi. Ekki, ég mun aldrei leipa í gegn, ég mun gera alla þær brendingar sem ég tel þurfa á þessu kerfi til að ég styðja. Samfélagsmiðillinn TikTok verður bannað. Bandaríska þinginu í gærkvöld. Sérfræðingar telja þó lengra í að slíkt bann komi til framkvæmda. Fulltrúadeildin samþykkti í síðasta mánuði frumvarp að ByteDance, móðurfélag TikTok, verði að selja miðilinn innan 9 mánaða, annars verði hann bannaður í Bandaríkjunum. Öldungadeildin fylgdi fordæmi fulltrúadeildarinnar í gærkvöld og nú þarf aðeins undirskrift Joe Biden Bandaríkjaforseta. Ástæðan fyrir banninu eru áhyggjur af því að kínversk stjórnvöld fái upplýsingar bandaríska notendur hjá TikTok. ByteDance neitar því og engar sannanir eru fyrir því að það hafi gerst. And it's not really about TikTok, it's about ByteDance, the company that owns TikTok and is indisputably controlled by the Chinese Communist Party. Þar vísar hann í framámann í kommunistaflokknum sem sé yfir ritstjóri hjá ByteDance. ByteDance hefur gagnrýnt lögin og sagt þau hefta tjáningafrelsi. Undir það hefur Elon Musk, eigandi samfélagsmiðilsins X, tekið og sagt að þetta sé ekki það sem Bandaríkin standi fyrir. Kínversk stjórnvöld vildu ekki tjá sig lögin í morgun,
en þau hafa áður gefið þau skilaboð að barist verði hart gegn þeim. Sérfræðingar telja að framkvæmd laganna gæti orðið býsna erfið og fyrir því eru ýmsar ástæður. Í fyrsta lagi er nánast öruggt að ByteDance mun láta reyna á þetta mál fyrir dómstólum. Það mun taka nokkur ár þar sem þetta fer fyrir flest ef ekki öll dómstig. Í öðru lagi mun TikTok kosta 10 milljarða bandaríkjadala sem fækkar mögulegum kaupendum. Og jafnvel þó að það takist að selja TikTok gæti orðið mjög erfitt að skilja þá starfsemi frá annarri starfsemi ByteDance. Þá er ótalið afstaða kínverskra stjórnvalda. Þau þurfa að samþykkja þessu kaup og miðað við skilaboðin frá þeim er harla ólíklegt að þau gerir það umorðalaust. Það er því ljóst að það þarf að yfirstíga margar hindranir áður en að TikTok verður bannað í Bandaríkjunum. Sumarið gengur í garð á morgun, má ekki segja að það komi fagnandi þetta árið? Jú, við getum alveg sagt það, verður fínasta veður víða á landinu á morgun, víða bjart sunnan heiða, tekjast af hitatölur, þannig að það nú ekkert ónýtt sko. En það verður svona öllu svalara fyrir norðan, svona má segja þó að vindur sé hægur næstu daga, þá er svona almennt svona ríkjandi norðanátt. Þannig að svona kannski hittin á erfiðarum að komast í tveggja stafa tölu þar. En svona það sem þetta verður best er bara bongo blíða næstu daga? Já, við getum sagt það, svona ef við... Svona apríl bongo. Apríl bongo, já, og hérna, en síðan mun vetur minna á sig á laugardaginn, það kemur hérna bakki og með slítið að snjókoma á norðusturhorninu, en það verður áfram nokkuð svona bjart og fínt hér suðvestanlands allavega. En svona það er svalara loft að taka við núna en með það sem verið hefur svona allir hérna. Þú ferðir þetta nánar á eftir, takk fyrir þetta, Hrafn. Já. Rotturnar láta okkur vita hvar lagnir eru að bresta, segir meindýraeyðir borgarinnar sem vill ekki meina að það sé óvenju mikið nagdýrin í ár. Borginni hafa borist 80 tilkynningar þar sem af er ári vegna rottugangs. Þessi rotta sást á vappi í morgun í Langholtskverfinu. Þar hefur verið hávær umræða undanfarna daga rottugang. Einn íbúi segir að ástandið hafi ekki verið verra í borginni í rúmlega 50 ár. En það er ekki upplifun meindýraeyðis borgarinnar. Það er bara fastur liður á vorin að það komi þessi umræða. Þetta er dýr sem hefur bara mjög slæma ímynd og veldur ákveðinni hysteríu hjá fólki eðlilega. Ég lít svo bara á að þau eru að láta okkur vita bara hvar eru bilanir í kerfinu og þá getum við stoppað í þau gött og það er bara að lifa hamingjusamlega neðanjarðar og við ofanjarðar. Ólafur Ingi hvetur fólk til að láta vita á ábendingavef borgarinnar sjá það rottu. Má ég aðeins tala við hann? Nei, engin pláa. Nú eða kalla á næsta myndireiði á ferli borgina. Típisku rottuhóla og þar sem eru bílanir í lögnum, þar er mjög líklegt að komi rottur á einhverjum tímapunkti. En við þurfum auðvitað að fá ábendingu frá íbúum til þess að vita á þeim. Og þá alla jafna skellum við bara svona eitri hérna onni og reynum að loka kirfilega fyrir. Og dugar þetta til? Já, svo sannlega. Samkvæmt upplýsingum frá dýraþjónustu Reykjavíkurborgar hafa borist 80 útköll það sem af er ári sem tengist rottum á einhvern hátt. Allt árið í fyrra voru þau 300. Hafið þið orðið voru við það eins og í Langholtskverfi að það séu fleiri tilkynningar rottugang þar en undanfarin ár? Ég get ekki sagt þannig. Það er bara alltaf einhver svona reytingur í þessu hverfi einfaldlega því að þetta er orðið nokkra áratuga gamalt og þá bara fara lagnir að bresta. Þetta myndi vera bara fullorðið kvikindi. Fólki finnst þetta viðbjóður. Finnst þér þetta ekki viðbjóður? Jú, en bara hún vanur. Sumir vilja kenna lífræna ruslinu þessa óboðnu gesti, en Ólafur Ingi segir að ef allt er vel frágengið sé því ekki að kenna. En hvað á fólk að gera verði það vart við rottu eða umræðu slíkt í sínu nágrunni? Athugi kringum húsið sitt, hvort að sjái eitthvað sem betur mætti fara, hvort að ristar sér í lagi yfir niðurföllum, hvort að samskeyti þakrenn og lagna sér í lagi, hvort að sé einhverjar holur í garðinu jafnvel. Tónlistarhátíðin heima í Hafnarfirði verður sett í fríkirkjunni þar eftir skammastund. Hátíðin fer fram líka í heimahúsum í bænum og á 10 ára afmæli í ár. Hallgrímur Indriðason er við eina aðal götu hátíðarinnar, er ekki svo?
Jú, mikið rétt Valgeir, við erum staddir á Austurgötunni og þar eru 5 af 12 tónleikastöðum í þessari hátíð ef að fríkirkjan er talin með, segi ég. Og við erum hérna staddir við eitt húsið og við ætlum að kíkja hérna á húsráðandan og eftir því sem mér skilst þá er húsráðandi hér búin að vera viðlóðandi þessa hátíð býsna lengi. Karolína, þú ert búin að vera nánast með allar hátíðinar. Já, ég er búin að vera, ég held að þetta sé 7. hátíðin sem ég með. Og hvað veldur því að þú ákveður að vera með ár eftir ár? Þetta bara svo skemmtilegt. Það svo góð stemming sem myndast og hérna allir glaðir og bara frábært konsept. Er öðruvísi að hlýða á tónlist í heimahúsi heldur en bara svona á stórum tónlingastað? Allt öðruvísi. Hvernig þá? Bara, ég veit það ekki. Það er bara myndast einhver svona, já, eins og ég segi, stofu stemming bara. Svona nánd við? Já, nánd við tónlistamennina og já, þetta er bara rosalega skemmtilegt. En það eru tvennir tónleikar hjá þér eins og hjá flestum öðrum stöðum. Hverju spila hjá þér? Sko, setni kvöld er það Rock Paper Sisters, en núna bara rétt í þennan mynd, þá er Klara Elías að byrja að hita upp. Já, eigum við ekki að kíkja á hana? Já, endilega, kíkjum. Þú staðar ykkur tíman aftur Liggur leiðinu megin til þeim Og þú segir, ég saknaði þín Ég saknaði þín Takk fyrir þetta, Klara. Þá fyrir við til Bretlands því fjórir slösuðust og þurftu aðhlynningu á spítala þegar 5 hestar fældust á heræfingu í Lundúnum í dag. Æfingin var nær í Buckingham höll og hestarnir fældust vegna háværa byggingaframkvæmda. 3 hermenn féllu á baki og þeir slösuðust á svona hjólreiðamanni sem varð fyrir hestunum. Enginn slasaðist á alvarlega en hestarnir ollu miklu fjaðrafoki og skemmdum í borginni. Breski herinn segir að allir hestarnir séu komnir í öruggar hendur og þeir hafa verið skoðaðir af dýralækni. Hvað verður boðið upp á í Kastljósi í kvöld, Baldvin? Já, eins og kom fram hérna fyrir fréttatímanum, þá ætlum við að heyra sögu tvíburasystra sem stigu fram fyrir 3 árum og lýstu ofbeldi sem þar urðu fyrir á vistheimilinu að Laugalandi. Það segja báðar að ekkert gott hafi kom út úr því að stíga fram. Við hittum einnig mann sem ætlar að ganga frá Akranesi til Reykjavíkur á 2 dögum og í menningarfréttunum eiga svo hönnunarmars, barnamenningarhátíð og tónleika sýningin Commitments við. Takk fyrir þetta, Baldvin. Sjáum þó næst hvað Eva Björk Benediktsdóttir verður með í íþróttum kvöldsins. Karlalandsliðið í áhaldafimleikum kefti á Evrópumótinu á Rimini á Ítalíu í dag og náði þar góðum árangri. Aitana Bonmati skrifaði söguna í gær þegar hún var valin íþróttakona ársins. Bonmati segir fleira telja en það sem gerist inni á vellinum. Og ótrúlegt heimsmet var sett í Hlíðarfjalli á Akureyri í dag. Þetta og fleira hér strax að loknum fréttum. Þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Rúmlega 140.000 tonna skemmtiferðaskip með 4.600 manns borð var hársbreidd frá því að stranda á grinningum nærri Viðey í fyrra. Fyrir þrautseigju áhafnar dráttarbáts tókst að forða skipinu frá strandi. Skóli án aðgreiningar virkar eins og skóli án afskipta, segir grunnskólakennari sem telur fjölda erlendra barna sem ekki tala íslensku auka enn álag á kennara sem var mikið fyrir. TikTok verður bannað í Bandaríkjunum eftir 9 mánuði ná í kínverska móðurfélagið ekki að selja fyrirtækið samkvæmt nýjum lögum. Ýmislegt tefur þó líklega fyrir því banni meðal annars málshöfðanir. Þingmaður sem var á örorkulífeyri í tæpa 3 áratugi segir að fyrirhugaðar breytingar á örorkulífeyriskerfinu geti skapað gildrur fyrir fólk. Frumvarpinu verði að breyta. Reykjavíkuborg hefur fengið 80 tilkynningar vegna rottugangs þar sem af er ári. Meindýra eyðir kannast þó ekki við rottufaraldur, en segir að slík umræða fylgi vorkomunni. Fólk hafi andstyggð á rottum. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á roof.is. Næstu fréttatíma í útvarpinu og sjónvarpinu klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá. Sæla sinni.